nhằm ត្រកៈនាសូមថ្វាយបង្គំចំពោះត្រកៈរណាគ្រប់ព្រះអង្គដែលជាព្រះសង្ឃសាវកនៃព្រះដ៏មានប្រាជ្ញខ្ញុំបានសូមគោរពញាតិញោមបងប្អូនជាពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ដែលបានទទួលការសិក្សានៅអវាទពាក្យព្រានប្រដៅរបស់ព្រះដ៏មានសុភា ហើយគោរពប្រតិបត្តិតាមដោយសេចក្តីគោរពខ្ញុំប្រកាសអំណរជាបានត្រេកអរជ្រះថ្លាអនុមោទនីនៅក្នុងសង្ឃជេតនារបស់គុណមិត្តញាតិញោមហើយសូមប្រសើរជេតនាប្រព្រឹត្តនៅក្នុងវត្តប្រតិបត្តិទាំងអស់របស់គុណមិត្តញាតិញោមឲ្យបានជាទីពឹងពំនិតអាស្រ័យរបស់គុណមិត្តញាតិញោមដើម្បីជាឧបនិស្ស័យ សម្រាប់ដល់ការរួចផុតចាក់នៅសេចក្តីទុកទាំងពួងនៅក្នុងវេលាព្រះនេះខ្ញុំករណាសម្បាននឹងសម្ដែងនៅក្នុងអរិយសច្ចៈធម៌បន្តអំពីការសម្ដែងអំពីលក្ខណៈរបស់សង្ខារដែលប្រព្រឹត្តទៅជាទុកដោយ បัญจคันธ์เทตุกขตาปัญจคันธ์เจตุกเจตานในក្នុងอริยสัจจะโพคือเจตโพปิดดอวิเศษมันแปรปรวนទៅជាមិនពិតទេទីក្រៃពិតនេះបុគ្គលដែលបានត្រាស់ដឹងហើយនឹងអាច បានទៅជាព្រះអរិយបុគ្គលឆ្លងផុតអំពីត្រកូលរបស់បុត្រជនព្រោះមានកិច្ចដោយបញ្ញាក្នុងការលះបង់នៅកិលេសលះបង់នៅសញ្ញាជាអ្នកហើយក៏ជាការលះបង់នៅហេតុដែលនាំឲ្យការຕົកនោះផងដែរ ដោយបញ្ញាដែលធ្វើកិច្ចនៅក្នុងអរិយសច្ចៈធម៌បញ្ញាល្អណាស់ទៀតណភៈបញ្ញាសម្មាអាភិពលិយអ្វីស្មើដោយពលិយនៃបញ្ញានិមានឡើយបញ្ញានេះមានពលិយអាចឃើញច្បាស់នៅសេចក្តីពិតរបស់នាមរូបដែលជាទុកយ៉ាងណា อาศัยให้แต่นามิกาตกนุอย่างนี้ตัณหาก็ត្រូវបានស្ងប់រងាប់ទៅត្រូវបានរលត់ទៅដោយអំណាចបញ្ញាដែលបានត្រាស់ដឹងនៅអរិយសច្ចៈធម៌នោះផងដែរគឺបានត្រាស់ដឹងបានជាក់ច្បាស់បានឃើញច្បាស់នៅព្រះនិព្វានដែលជាទីបំផុតទុក ដែលជាទឹះដៅតែមួយគត់នៅក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនាបញ្ញាអាចឆ្លោះបំភ្លឺកាត់នៅភាពងងឹតដោយអវិជ្ជាបានដោយពន្លឺនៅក្នុងលោកនេះមិនអាចភ្លឺបំបាត់កម្ចាត់នៅភាពងងឹតគឺអវិជ្ជាបានឡើយទោះជាភ្លឺខ្លាំងប៉ុណ្ណា តែថាពលិនៅក្នុងលោកនេះជាពលិមួយដែលឡែកសម្រាប់ការឃើញនៅរូបច្បាស់ដោយចក្ខុវិញ្ញាណអាស្រ័យចក្ខុនឹងពលិក្នុងលោកប៉ុន្តែពលិបញ្ញាគឺមិនចំពោះតែសម្រាប់ឃើញនៅវណ្ណៈរូប រូបដែលជាពួរដែលជារូបារម្មណ៍នឹងឯណាគឺឃើញសត្វគ្រប់ទាំងអស់នៅរូបធម៌ទាំងអស់ហើយនាមធម៌ទាំងអស់ដែលជាសង្កតៈធម៌ឃើញដោយពលិនៃបញ្ញាហើយក៏អាចឃើញបានដល់ទៅលោកុត្តរៈធម៌សូម្បីព្រះនិព្វានក៏បញ្ញាអាច មានពលិឃើញបាន បញ្ញាចក្ខុចឹង
quân mình chắc nhật nhôm bong phôn đồng ông ban bao nơi Phật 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 Thô Phật Thông chỉ tì phân tiền lực hai liên phần lưu này bàn nhà này ban trắc đồng ban chặt lúc nơi ở đây sạch chặt phố cứ ban đăng hà tiếp tục nông ụ ba tiền là khăn tục hai miền thì cái đây để o đi đây thì cái đây Phật Na thì cái đây chặt được tiện đây kiệt tu tâm là hà nó chỉ hai năm ở miền thì cái đây tục miền kiệt để tục hiện đại nên đời tâm là hà năm ở cả này nó còn tục trong ở mình đằng đằng chúa ban chẳng hai cậu ban đằng âm pi bình hiện tiền đây kiệt đi bằng Phật tục đại kỳ tì rừng luật tục tục hành hiệu đô bình hiệu biển nâng rừng luật tục đại sạc đây khá tục mình ai phở phật tư đại bình hiệu biển bằng chẳng quân chắc nhật nhôm Ashray mẹ Ashray và đại bật tì đọc ra xa chân chạm đi còn tục bàn tục đó ca rừng luật tục đó bình hiệu biển đại kỳ tì rừng Phật này tục đời ác sai ca để trách đăng nơi ở đây sạch chặt khô chẳng nâng chia ti tâm đọc xem quân chá hiện nhau ban rùi thọc chặt tốc tiền phun pro hạ sai ti tâm này à nên dây tay tê thả dây mà đục sạch dây nồng lộn đi tay nhu rộp nơi ti tâm tay nhu rộp nơi ti tâm sạch để khúc tiền ốc pro ấy thì pro sẽ miền tây ban chỉ thay rộp thì phân ở đây đây chỉ thay thông là bao sắp chẳng lái tục hàm mà sắc mà học thì dặn chỉ đây tục nó hay đây chỉ thay thông là bao sắp chẳng lái pro ông trong ta sẩm đầy nhất thế nào đây tục thì chỉ thay thông là bao sắp chẳng lái chẳng ban chỉ sắp chẳng lái nên trừ thay rộp nơi thì phân tiếp tâm là bác sát chẳng lai đại mệnh ban chú nâng bệnh sáma sáng phút mệnh ban vật hạt chất nữ nông thô là bác bệnh sáma sáng phút mệnh ban ọp rộng chất mệnh miên bánh nha khơi bệnh sáma sáng phút nâng tiếp tâm xên xên bài tràn giam chúng ta có từng con khơi thả bác bầy mùi nâng ai cà phê tục tục rốt nặng ở khuôn anh bạn à, có dọc phơi chất tì phần tư nó bỏ nâng trang mình ai cà phê chết chế riêng chế thị nâng mẹ rồi nặng bạn nó có mình đang bàn ấy có dọc phơi chất tì phần chúng ta có dọc đam chơ thông thông chân phơi chất tì phần tư đại anh trai cài vô thời thật đam chơi nâng miền được bỏ sạch sực miền thì đây ở cha có thay cùng đam chơi dân tới đam đây thả dục đam chơi chỉ tì phân ta có vô pre thông thông ta có vô nung chẳng đau chừng qua thả miền thì đây ở cha miền vật thọ sạch sực giang má đam đây dục mặt phơi chỉ tì phân nằm chưa ra na để xem nào xăm phốt bảo ông trông xa xâm đầy khá tì phân chẳng bảo nấm mình nên chỉ tì phân đọc xên mình nên chỉ tì phân đọc đọng và cơ mình ai rùi xa ra Phật chẳng tục chẳng phương nấm ở đây nơi tì phân chẳng bảo nấm thê hay là con mẹ chàng nhật nhớ bảo ông phôn chẳng bảo nấm bàn đòi Phật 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 xong chỉ tì phân tì rửa lực đòi sạch thi xin xong chỉ ốc bạc xây màu trớn tiền miền cao vật hạt chất ọc rộng chất nơi khổ nông thua ở bọc bệnh xa mẹ xàm phút đại bà ông chỉ xàm phá rõ đại bà ông cứ chỉ bệ hà rây dạ hát rây cao vật hạt chất cao ọc rộng chất nơi khổ nông thua ở bọc xàm phá rõ thua ở bọc bệnh hà rây dạ nâng có ai đồng đây trả đăng nơi ở đây sạch chạc phù hợp bàn hay ạ sài nơi diễn chùm nít đọc ra sài phơ đầm nơi trên nhầm bi tăng trực hành bàn đo nơi trên đi biển
đại mình miền công hòa nên cứ chỉ tì phân đọc xem chỉ tì phân đọc đông quân cha hiệp nhôm nâng bàn ruồi sờn lách phật cha tục chừng phu nâng pro hà sai lấy tì phân đi ăn chẳng tì phân đi cứ chỉ tì phân thì mùi quất đến tì phân đặt tay khai hùng phi nâng mình ai ruồi phật ra cha tục chừng phu bàn lại từ bây giờ hà sai bòn nhà thị sang khả à thị sang khả cứ bòn nhà cầm bòn của sao trên trên đầm bay chiết hộp cầm na nông sọc bạch tệ đầm na để cầm sàn số có mình chỉ một thay chỉ tì phần bì pro nơi nông chiết cầm na đại chỉ tục hay có trời thì cái tục để cả pro chiết cầm na nốt pro sầm cọt đối với bậc phụ huynh mình gặp bay trời o bình chất nơi không chiết cầm na cái này mùi mình tha chiết cầm na cái nông ba chiết bàn đi rứ tha chiết cầm na nâng nơi không sọc tệ phục mà nô tê vật đa tên tê na na tê chiết ta sa mẹ ra năng hao tệ sạc đại ca lan hay trời tệ sạc sạc đại ca lan hay tay để khơi nơi sự đầy tục trong phuông quân thèm vẹ thèm và đại lê sang nén ca chong ca sầm lặng nâng ốc vật trục xê xê ta sa mạng chiết tâm mẹ rô chị dê bro hẹt nô quân cha nhận nhau bằng ôn bột bò để sạm nâng mình gặp bấy pin chất nâng chiết cầm nát tê tiên chăng để phơi chân nhầm pi chiết cầm nát miên hay mình thoát mình phu vi say này quân cha nhận nhau bằng ôn này từ tam phơi đập ra sai từ ca ập rong bảy nhà pi cha thật na rươi rươi chấm phu rùa bật thua này mà thua đại cầm phong và cật cầm sang cân nhầm nhi chli chli đòi anh cha lục ba sơn na chết đau đại thị gia đã khơi sang kha nên mình tiền miền hay từ lập tư chi mình miền vinh rồi bảo vậy đại tăng từ ở tư sơn tư ở miền ấy từ tha chi là bao giờ mình nơi không bị say này và quên là chập tục bàn tiền là vậy đại tha chi giờ chi sắp chi và quên luôn có trăm tay chi tham chi sang kha rồi thua từ bận đọc ca để khơi cho bác giả nít quân người cha nhiệt nhau nâng thuật trở lại chạy tham chẳng rồi hai đời cha này quân bị cha giật nhau bằng ơn miền riêng ấy để trời trời o bình chất để không chia cầm na để nằm mau nơi chỉ đây tục tràn bạc cá để xem mà xăm quất bạc ông trung trạch chậm đây nơi bạc khô đại bạc ông trung trạch đăng lai không lộ quất thô thầm mẹ mẹ tê xê xệ nhé bạc ông trung trạch chậm đây nơi bạc khô chia tệ gia xạ mặt tết cầm măng đầm bay bạc bứt cần lòng chiên cần lòng nơi cà cơ chiên cần lòng nơi chiết cầm nơi sắp tập tục hợp và hà này dạ chỉ ca cầm chặt bong nơi sẽ đầy tục liệt bong nơi sẽ đầy tục tiền buồn sao mang sạch chê nị về sẽ gì rồi ông trông nhàn dương trong ốc nê chỉ quốc đã bỏ đi sạch nên ai tăng nơi khăn ông sạch chặt hồ ai sẽ trả thù thế nào? Chẳng là o bị sai nát bát sa nát, bát tư đầm bay trăng đăng nơi bị rô từ bên này tiền tiền. Về trả rupo bậc kia sập ta sập từng lai na đại ca được cái năm rupo khúc ở đây, rupo prum á. Về trả ạ rupo kia kỵ nô sập từng lai na để miên chấm này được cái năm ạ rupo khúc ở đây. Nị rô thang áp bậc kia nằm tàng. Ba sắp tầng ốc nụ mình ban đăng cho ba nơi lị rô từ bệnh hình tiên đai rụng luật tục đai thì đây tục nâng anh bộ phật tư mình đo nụ mình ban trắc băng từ lại nâng tế a kem ta rao phổ nam phê hoàn tệ rồi mình phơ tầm na mọc càng phục mình to từ tiệt đai phục mình nụ sân phật cho ba nơi chiến ca để miền kiệt hay tài nằm mọc nơi tục trong phương hay tìm bằng phật tôi chỉ cho kinh tuệ nâng ở vây ở vây nâng kiệt cầm nát nốt và trời tới sạc chào rồi bọc nốt tới đây trong phương tục hạ rì sạch chạy đòi áp hạ buồn giang bay là nạp thảo
đào áp tha biệt biên nơi sẵn bây là mặt thảo nó chứ ná bây là nẹ bò sẽ lo nô đòi sự đây là biệt biên áp thảo áp thảo áp thẳng áp thần nây sự đây áp thật ba bây là mặt thảo nâng chìa ca sẵn đây đó con tục đẹp bật tư pro hạt sầy miền chiết cứ cả cả chiết tập bồn đại cầm bàn nằm ở nơi phục chiết cầm nát mày chiết cầm nát đại ca bài này cứ bị bảy đôi chiết khăng chiết sê đập bực đại tay phải biệt liền thập lô cọt liền lô liệt ra phần đấy tiên thập lô đại ca bài hơi nâng bằng việc hàm nâng chìa mi ở tay anh chọc tàm chẳng là dân tập ốc nê lên á quân vị chắc hiện nhau nhầm cả nàng xem bạc nâng để trạch đồng quật khăn ông xong xa rồi quật ốc ca chìa ông vay mọc hai cứ khăn ông ca để miên chết cầm nào ca trời tầm miên mi ở chọc tàm mi ở chứ khăn nâng tên là khăn đầm miên nâng chìa an dịa thật nạng miên nâng chìa thiết độ miên nâng chìa bật đệ xăng thị miên nâng chịp xong xa rạ mê nâng, chịp vọt rạ mê nâng, miền mê chọc tàm. Nâng dân trời triệp trời chơl, bà ông trung trang sẵn bay, chúm buộc, priêm chmô khát priê vụt nâng nâng, thì nâng để sạc lộp, cao thời nâng, nê rẽ chuôn nâng, sạc lộp nâng nâng, để cao thời nâng trời mê chọc tàm. Ây dân sẵn bạc dân tư, dân trời ở chơl, chơl phía đề thả, sắp đại ca thầy nâng miền mìa chọc tam sắp nâng nề rẽ nâng bậc quân nâng bờ rõ sập trây nâng á đại miền mìa chọc tam dạng ná nâng cơ dân trâu ấy khơi tha sắp lô bẻ sài vọt đạc nít đòi chiết cùng nợt nít à sài băng chạy khám nít nâng chú mô thật sắp lô khơi hơi tha chiết bờ rõ hơi sập trây hơi nề rẽ hơi chuồn hơi chân nâng vọt ở trong xa nít chọc tam của vụ sạc nâng cứ mê bằng đó khăn đầm mê nâng mà hà phụ tử rút buôn nâng bệ đôi chia a xê đập phức phụ đầm mê phức đập bình lập nằm mà nâng chỉ cái đây tốc bài xa mà hà phụ tử rút nâng dàn nà bật tư chung phụ rút bật khăn về tình yêu khăn sanh nhà khăn nâng khăn đầm ọ nâng toàn tha là khăn tự nhiên là khăn nâng cứ chỉ khăn mà chỉ lẽ tam xâm lạc nên cứ chỉ chết để tốc tiền cả để liên chết xâm lạc cả nâng ai khóc tập đi bằng chỉ khăn mình liên tỏ lại mình miên á thì là ở miên chết xâm lạc nà để cả thấy mình miên mê chọc tam thế con cha hiện nhau bóng ôn trái bòi cứ rút chết xâm lạc chẳng ốc mình thay được khăn ông phục để liên khăn mũi cứ ạ xa nhây phục cứ chỉ phụng đại con để miền rụp bậc hàm nâng có miền mê chọc tám cứ rụp nâng ấy sắp để ca sụng bay ọt miền rụp nơi khăn ông chạy tọ vô ca rộp phục nâng đại con để miền về tình yêu sinh nhà xong tha vị nhiên và đại xong thị đại chỉ ạ rụp ba và chả vị ba ca nâng chứ một thật chỉ chết nâng miền mê chọc tám chẳng nâng sẵn khăn là mê nâng chọc tàm chỉ nịch mê đôi áp thả biệt biên á chứ nè mê rẽ nâng đôi áp thả biệt biên xong đầu từ lỡ ụ ba tên là khăn quan chạm vô ca rộng phục nâng dân khơi cho ba hai phải chung mê à tiền ọt miền lực lên mê là mùi tê tên rụt bậc khăn tên niềm bậc khăn rụt đẹp buồn ruộng tới chỉ quan chạm khăn nâng mê chọc tàm đôi áp thả biệt biên xong rụt đẹp ngọt bà để dây một cái rừng sọc sọc bài dính phở ở sạc lộp nâng rụt quân nâng cao quay ngô rồi hô đọc lịch phơi để trở chạy nhằm vì sự cái đầy tục bước bôl xung bênh thì sự cái đầy sọc nâng nâng thế nào sạc lộp quân về anh bên quân chọc kiếm tiện trở cả sự cái đầy sọc nâng có chuyện nơi không ảnh tiện rồi bóng mê nâng rươi rươi nơi không chìm non rồi bóng mê nâng rươi rươi bằng co bằng cao trăm phi về đi cặp làm ăn sao tự chỉ đặt để dễ nhục nhường để dễ có họ
bạc ạ có to trang trả này rồi sẽ xoay như lúc sức đầy sống. Ní sắc lúc để nên mê chọc tam từ mê biết biên trên nịch chẳng là thế nào. Mê kiếp không cọt lắm. Nâng ở bàn trị đẹp cho bàn chẳng ấy bỏ sẵn chẳng tới. Quân phía trang hiện nhau nâng trị đẹp thả mạch này. Cua đầm bay nâng sầm ngon nâng trị trọc a nâng rì rì nâng. Chỉ mùi khá nê nâng khăm đầm bì nâng tế tế là. Tăng làm bì ca thiệt đầm bồn mau ca chọc chọc và đệ sẵn thị. Chọc cầm tây này miệt đà nâng mà mê chọc tam rồi hồn chẳng khăm đập mê nó rút chìa mê nó thế nào. Vê tình ni chìa mê, sân nha chìa mê, song kha chìa mê, vinh nhiên chìa mê. Ca cà lai này rút cư chìa ca lai này tục. Ca cà lai này rút cư chìa ca lai này rút tương lai. Ca miên bạc cót này rút chìa ca miên bạc cót này chìa rìa nâng mở nặng. Rút bên này để cả là sắp để trở kê xâm lập cái đây. Cứ trở tiệm miền. Sắp để trở xâm lập trở tiệm miền để xa cả là này rút. Và công tiệm miền rút cả là phương mệnh nâng trở miền sắp xâm lập tiền. Đôi chứ nên rút nâng chỉ nhẹ xâm lập sắp lộp ná. Rút bên này để cả miền sẽ đây xâm lập cái đây. Sắp để trở kê xâm lập cái đây có miền tay. Rút sắp na tay xâm lập sắp lúc có miền tay để xa cả là này rút. Phải ông miền bật tây cả nà ăn ở cửa sạch. Phải ông tu miền riêng bật tây ở vã rươi rươi thả. Cậu bây khơi nửa rụt nụ. Thà chỉ mi. Thà chỉ nẹ biệt biên. Thà chỉ tục. Thà chỉ rốt. Thà chỉ bốc. Thà chỉ to. Thà chỉ rổ bọt lùng bạc. Chỉ rước quân này sẽ cái đây lùng bạc. Về tình yêu này để cả miền tự đây sạch cái đây. Sạch để trời kê xâm lạc cái đây có miền ta. Rứ sắp na tên sắp sắp nụ cờ miền đài. Rồi hẹt nụ. Rồi ông Prisma xâm phút trả thang nẹ tương lai. Cậu bây khơi nơi về tình yên đi thà chìa mi. Khơi thà chìa tục. Khơi thà chìa rô. Khơi thà chìa bộ. Khơi thà chìa bùn xo. Khơi thà chìa bó lùng bạc. Khơi thà chìa rưu quân nây chìa đầy đồng bạc. Sang nhà khăn đầy. Sang khá rạc khăn đầy. Vì nhiên là khăn đầy đầy cạt là. Sắp để trời sắp, cứ trời tìm miền chẳng. Sắp nà tên sắp, sắp lúc có miền đây. Được chứ nè? Bởi ông trung tác cận đại thá, có bấy khơi nơi băng dự khăn để cạt lại nơi thá, chỉ cạt lại nơi tục. Cứ chỉ cạt lại nơi mi, chỉ cạt lại nơi rô. Chỉ cạt lại nơi bốc, nơi bruôn xo, nơi đầy lùm bạc, chỉ rước quân nơi đầy lùm bạc. Bởi xâm dự bàn khơi nhận nít. Nâng chúa tha Sama Chesanam. Cứ chỉ ca khơn đòi bọc bì. Tam Phải phút thật đầy ca nó chứ nó. Ca khơn dạng đi cứ chỉ ca khơn đòi bọc bì. Ca để dân sắp ca riêng sốt. Bờ sân chỉ dân khôn tệ bàn chế tam riêng lên tế. Bà tha khơn chân chỉ ca khơn đòi bọc bì. Dân khôn tệ dân này ta khơn chân khơn đòi bọc bì chơi. Tại ca na bờ cũng bị trả nhiệt nhiều bàn khơi đòi bằng nhà đọc bà bì bịt bịt mềm. Đây là trái ca ọp rộng rưu rưu tư ở khơi tha rụp để cao lại lên tới đây rưu con niềm ở khăn. Chẳng buồn nâng na mùi để cao lại lên nâng cư chìa ca cao lại lên tục. Cư chìa ca cao lại lên rốt để mà đo bịt bịt. Mình mên rốt đồ tây ấy chết tê chứ mình mên miên rốt đôi. Đã mua hai ưu tư tâm xâm phía rẻ tên xê cho chữ cấp ba, chữ phân nê, chữ đầy, chữ chương, chữ buộc, chữ đào nụ tê. Có phần tay rút nóng chữ rộp, vê tình yêu chữ rộp, sân nhá chữ rộp, xong khá. Rồi khăn nóng chữ rộp, vì nhiên là khăn nóng chữ rộp, nâng tay mặt đoan tiền cả cao, nóng cứ chữ cao rộp nâng nâng. Ta ca đây và con bị trả hiện nhông, bàn khơi nhập bàn nhập khăn nâng, chữ rộp hơi, cọc bấy nâng. Trẻ o nâng bàn nhật khăn chìa rộp nhà mạch tử. Nâng bàn mô thật xăm ma tiết sở năng. Càng nà bởi khơn cho bàn nhật khăn nâng chìa rộp hơi. Có trở tới thôn tròn lươi nai nâng rộp nâng tên. Thôn tròn lươi nai nâng rộp. Mình trẻ o nâng rộp. Chất nâng thoát sở lạc mình chọc chìm biệt. Mình liên chăm là rìa kẹt nâng rộp. Nâng trời tình chẳng trời tờ thoát sở lạc chả rộp. Ôi tới xăm ma tiết sở năng tên. Nâng chẳng sóc sao mà nó chỉ ai đi xong rồi bác bánh nhật khăn nó sóc sao ở che tiền chạy ở lúc trắng đăng. Nên sóc sao mà nó nâng đậm bấy
rung luật nơi chăn rìa kẹt tư sự đầy trẻ o chung phố sọc tàu mà nó đầy ảnh sài băng chạc khăn. Nâng cư chì ảm mì sạc đó khlang khlang đầy chì nơi rồi bọt mạch chỗ mì nơi rồi bọt mạch rìa đâm bây sạp lộ dơ nâng anh trẻ tiệm chuột nơi khá đông sọc tàu mà nó đầy chì ảm mì sạc đại chỉ riêng bao mình chào tập vật động để phơ ao miền từ đây tục lục mạc cho ra chị ăn này đầm bay xoay ngược sọc sau mà nó bên hiệp bên tiền chị bảo ông là sọc sọc đỏ tiền toát mình chăm bách à say bình yên đằng nà ròm sọc đỏ tiền toát mình chăm bách miền ca sau nhà ròm sọc đỏ xa vi xe tiền sọc đỏ thạch chiếc sọc đỏ mình liên say mong bạc con sọc nâng cực tên. Nhâm phải cả na nhâm ba sân đánh bắn to từ tiệt từ nó hầm tí à đây là sạch chặt khô à lấy nơi nông ca sân đánh hầm tí tục là sạch đâm bay ở ban chuyện cho ba nơi nông tục là sạch nhâm cái na sân ba nâng có chiro thì cái đây nâng chậm vô nơi bên này bên nâng tất tam chuyện gì nè tên tên đại bệ sama sam quật phạm trung ta sân đánh hay dọc màu và kênh và con vị chắc nhưng mà đẹp chung nhật nhau tất tàm bệnh quốc đầy ca thầm đầy nhầm bí quân này bệnh đi bên lùm o này bệnh đi bên bò đi sọt này bệnh đi bên để phát chạc tục tục nâng dần á có đầm bây chỉ ca chlọc hình chăng ôi thơ thà xì cái đầy tục nâng cú ở đồng kiếp mên cú ở chừng yết chừng oi mên mình cứ ao ý trên o đi trên men nâng chẳng bám chỉ trên sầm đen chậm dược nơi lệ thần lại quân nơi trên hiệp biên nâng bần đa bần đa quân chàng nhật nhau bằng ổn thêm đó ca đại bộ quân mà chàng nhật nhau bằng ổn chàng ổn thêm tiền à chàng bỏ rót chàng sực trầy nè chàng men chàng chàng cùng ao dục nơi không lâu nơi mau chỉ cường rìa răng đo đầm nào bại bạc của bật tư đầm bay bệnh hình tiền cùng ai thả nhóm chỉ sợi rí nhóm nâng chỉ bọc cùng ai miền miền nẹ đời xa thì rừng sợi bọc nó công chẳng ấy tiền hơi có công ai thẳng nhóm nâng khám mên nhóm nâng chắc hụt ấy dầm mà đánh mà đá cứ ọt mên chỉ bánh nhà hàng ní cứ nở lỡ bánh nhà tại mùi cực đã chia chiếm xin xong ọp rong riêng riêng luôn tiền ắt miền sông chay trong pi miệt đa bạch đa bàn thế, bản nhà nâng ắt miền sông chay trong pi nhiệt mệt bom phaôn bàn thế, quân bị chặt nhiệt nhôm và rót sợi dây từng ọt, sụp bể chỗ đào vây chặt chỉ để cầm kia, chơi từ nam màu na toàn là kia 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 đập đầy, chẳng có bất mến tại trong bản nhà đại bộ bất tư, đầm bể chỉ phơi chỉ tầm na. Nam quân bị chặt nhiệt nhôm bom phaôn từ cam trên địa biên, cứ treo nơi lơ sơ mặt tập hiệp luôn ai dầm sòng, mình ai miên bọc quân nào nuôi đại ác tập bay chạy bàn nhà bị nẹt đất tì chạy bàn nhà bị kê bàn chỉ đặt hà tiền, rồi nay cứ chỉ riêng ông cha này bọc quân nẹt mà nẹt đại treo tay chỉ nẹt miên quân đại luôn ai tiền, mình ai bị hà rây bọc quân nào đại lộ mình trôn trung nơi quân rồi bằng lộ tên. Lúc mình ai chạy quân rồi bọn nẹ đợt đây mà bàn đi. Được chứ này, bây giờ bà cô lúc ông thầm áp phát tay chỉ nẹ trô trông nơi quân đợt hóng thế.
cứ chỉ quân đại phơi ở bờ hà rây và phơi nước ban tranh bị ban giờ khàn rồi ní một thằng quân nó chết nát đại chỉ thom mẹ quân rứa tha chỉ xây lập quân chỉ sama thị quân rứa quanh nhà quân vị một tệ quân vị một tự nhiên là tết sơn nát quân cứ chỉ quân to luôn này và quân mẹ ở a tầm bay nằm miền ca tầng vệ của mẹ say rư tha miền ca prai nơi ẩm na tầm bay sầm lót sông chạy vì mẹ đã tây ấy ban rư co miền trọc sầm mặt từ đồ đỏ tình to thay ấy vì mẹ đã tây tầm bay ban nơi quân tầm ọt ni lai rương ni cứ chỉ rương quân nhàn bất bật cất đại cua sờ xa cua rập an cua cờ rốt cua lơ cầm can cua bồi chi này mà đâu nâng tề và đàn bây giờ đây vợ cua miền được lòng tư na na cả đời tiên cua cờ rốt cua bồi chi ruột thả ca sầm sầm bon ba rầm bay đầm bay ban nơi quân chi khương chìm lòng chân cha vì sự đây tục nè từ chọn cắt sự đây tục đòi cha ông chỉ đi bằng phật và phiền sẽ gây tốc đôi chiếc hành đầy đầm mô rủ sẽ gây tốc đầy bàn xoan cắt mọc hơi nó nắm phiền bày đôi chiếc hành đầy đầm mô mọc hơi nông người dạ ca lên sẽ gây tốc lực ba trời thần xong bọn cửa xoa dàng nạc lạc nâng chẳng hơi bờ rộp sẽ gây tốc nơi bàm phi áp tập hiệp tiết rồi bọn sao ta phân là bà cửa nắm xa mai nâng thu li đại nơi nâng trong cơ trọ phân tích phân tuổi và nâng rộp đôi phần phi ở tập hiệp tại trời xoan cắt sẽ đầy tục ở ca chi tra ơn chi ảnh này hay đầm bay xong xong nơi bọn bà đầm này nếu cứ chỉ rương côn này bà côn mà nẹ nó sẽ đôi sẽ đầy hạ mình mên chỉ rương chay bọn lòng phi nẹ là tề lại cụ ai nhọc nhai cụ ai cao thật xa hơn á tiên ạ quân trang nhật nhau bọn ôn con chậm đai đại miên ốc bạc đi say bằng nhà mà rạc đầy đầm bay dục chật tục đạc cửa rục sẽ đạp rạc thô rương ninh mình mến kì rương thông bạc đà tiên tiên rương ấy đầy trời nị muôn nâng anh chơi màu ổng tươi sẽ đạp rạc thô đòi chạc đầy chìa khla đòi ca để miền tây tệ pa một chuyện thì chuyện thì chung trên xa nông chất đã ở miền cực thà anh nâng kha mình ban tập hợp một bộ anh nâng mình chấm nâng ấy ở miền cực chân tế chuẩn bị sẽ đọc nông về đi cái đấy sẽ đọc tam vật trụ cái đấy đồng ở sắp tay miền thì đấy bình chất chỉ đẹp là nông cách ca nghe đồng ở nâng hơi ban nơi bằng nhà đại chỉ an song chỉ cường đại tầm rạp luồng lồn chất ở miền thì đấy chia chiêm sẽ đọc rồi phù đạo thì đấy cơ rục hơn nữa ai xong đây tầm rạp ngọc rồng ngọc nữ sĩ đây có vòi có vai hai thêm chẳng hơn khá ai xong rồi bọc bà nhà rồi mến chí nề vi rư tha chí diên đọc ra xa tầm rạp nằm ạch mà anh chẳng chạm vì sĩ đây tục sọc trục bà ca tầng bọc nâng chẳng ban hạ rương lên nữ khăn ông lô và bây bây dân ai phân tệ của mẹ sài đòi bà ca xinh xê nhá chết lắm vận tài bằng nhà mà ở đây cứ trở tại bậc cửa nâng phân luôn anh rõm trong sáng tuần này hai cậu bay nên luôn anh chỉ tìm phấn rồi hồ đạo ban luôn anh chỉ tìm phấn đọc bình linh chứ vừa bật tới đọc bay mình cho kiếm vẽ nâng nhẹ đặt tiền ruột miền luôn anh chỉ tìm phấn đọc bình linh nâng bạn đó bình hà rõ hoang tiết tiền đại miền luôn anh chỉ tìm phấn nâng tăng làm tí có lý do mà bật hỏi chuyện rồi hôn đọc rồi hôn nâng miền luôn anh chỉ tìm phân dạng bình linh rồi hôn đầy miền luôn anh chỉ tìm phân đọc bình linh á áp miền đầm bay chọc dùm vẹn nâng ở bay ở bay đại kỳ sạc tên xong khá lời bồ lô phân luôn lô bàn sọc rục hời áp chăm bạc chọc dùm vẹn trời ca rồi bỏ hảo vây khẳng khai nâng dục mà chỉ tìm phân cùng nệ ấy tế ta ở từ này lâu kệ chúng ta miền luôn anh chỉ tìm bận mình cho kiếm bẹt mình trời ca mình bật ta là bật đặt tiền thật lâu để nơi miền lâu kệ để nơi miền cho kiếm bẹt nâng là bỏ vây vây càng cay chúng ta mình toàn miền luôn anh chỉ tìm bận bình lên cục còn tê tiền trời ca cho kiếm bẹt nâng là bật đặt tiền chẳng à ca khẩn thao còn chẳng đại ban
tìm phần luôn anh dám tình lĩnh ọt khăn trao tăng đẹp tê tê. Bởi miền luôn anh chỉ tìm phần khúc khoan hơi. Miền chẳng bạch khăn trao tăng đẹp tê tê vậy. Sạc lô để khăn trao nâng rộng bỏ tê dịch khăn trao. Bởi mình toàn miền luôn anh chỉ tìm phần. Trời phần mẹ tê tê hơi. Tớ đầy mình xong đôi chất tớ khăn tớ trao tớ tỏ tớ. Mình toàn bàn luôn anh chỉ tìm phần và bắt bởi chìa. Ở bàn khúc khoan tê bán chỉ nơi chết để khăn nâng á. Nâng bán chìa bóng trung trang trong đây tha áp ta hệ áp ta nào nia thao. Cao hệ nia thao bảo thị gia. Cứ luôn trâu để miên luôn anh chỉ tì phân nẹ là tê nâng. Tì phân đôi mà đạch bán. Bọc qua lời ná để miên luôn anh chỉ tì phân. Một tha bán nơi tì phân đại kể bán đòi cầm rò. Mình nghe bàn thế nó cứ thả bọc quê để miền luôn anh cho tìm phần này. Được cho nên dân co cọc bay nghe chanh nhầm bì. Ca đại phân nẹ đợt tê. Rồi bọc hàng trang đầy lộ khẹt. Phân đầy tô xạ, phân đầy mô hạ nó chanh máu đầm đầy phân luôn anh. Ở bàn bà xa là chẳng ca để miền luôn anh cho tìm phần nâng. Cứ đòi ca phục rất bà bị bạc nơi thua. Cho tìm bồng thật. Còn mình chắc dẫn nhau chênh trả lâu và xanh thì về hắn ít. Đau ở trái ca của bật bà thì bắt nơi khua nốt. Có ngọt rồi ngọt nơi lâu phẹt. Tô sạc mô hạc. Tết hệ miền nẹ ca trở nên từ đây cầm năng. Nâng chú mô thang chìa bậc cơ để miền luôn anh. Chỉ tì phân giang bình linh trục rộn trầm ọc tiền. Nơi chân này sẽ kể đây ni. Còn mình chắc dẫn nhau bằng phần bật bà thì sạc đằng lại. Nâng có bàn sạc đập. Âm bí tục hạ rây ở sạch chạc đòi áp hạ bay là nạp hào hài. Mình mến chỉ ti cần lành đây cầm rạp. Trê o sạch bài sầm ngọng sạch nơi tê. Tôi chỉ mến khương bao phình hào luôn lông chào nhạc. Giang nạc ở đầu cho trời tay mà ở đây mòn tôn tiên. Rồi quốc trạc đằng lãnh trong lô. Có đầm bay chỉ tì phân này sạc lộp. Nâng đầm bay ở sạc lộp nâng ai miền luôn ai chỉ tì phân bình linh mong tâm. Có trời tại phân bình sạm sạm phụt. Bà ơi mình bàn phân bình sạm sạm phụt. Có mình ai miền luôn ai chỉ tì phân bò rịp bộ bình linh đại. Đôi chân anh dương ác rai bình sạm sạm phụt chỉ tì phân đại bà ông. Trong miền bà kết tật quân. Bà kết tật niệm tha chỉ bà lộp thật niệm. Cứ chỉ tì phân này sạc lộp. Nhưng có trời thể ác rây, miền sma ở đây tăng mòn. Còn ai chẳng ca bọc ra rồi bọc mía nè thế nào. Rương ở vấy khăn ông lộp này tam rồi dễ rụt xùm lên. Lần nó rồi thọc thập vẹn nàng thòm mẹ rộng. Cứ chìa à mít sắc đó xả hào. Cứ chìa à mít sắc đó khăn khăn. Rồi xả mẹ xa mốt xùm đây nha thế nào. À mít sắc cứ chìa nơi cứ chìa ẩn tệ rồi bọc mía. Để sắc lô chìa mốt nơi khăn ông à rộng nục nục. Sao vẽ rồi bác rồi bút để miên rồi bút chỉ tì phân. Ba miên sở tệ chiên cần lo nơi ảm mít sạc nụ. Chiên cần lo nơi ảm tiện. Thế nên sần tu chỉ rồi bác mì. Hơi tờ bà rồng lương đôi chỉ phải hạ chật. Bộ phát ảm phí còn đắp đây rồi bác mì. Cái lạch sở mì. Rứ có mặt chữ mì nâng có trời bà nó rùi phát. Đau giả trái ca để bà miền phía xe mạng xa một nâng chìa tì phân. Bằng chân trở lại trái xe đây chìa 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 ốc bạc đi sai xin xong màu. Phần phần dục chật tục đạc chi cha rà nà. Đòi mơ mặt và cọc về chìa. Rương ấy để trở trời ổ tha chìa rà bọc dơn. Rương ấy để trở chìa rà bọc dơn. Tiền chi cha rà nà ôi khơi chìa bạc tịch mở. Tớp của con mình chắc hiện nhóm chết khay chết khla tiền. Rương này thì ở nên rương ấy mà trời chia rồi bao dân thế nào. Càng nào bậc quân cha hiện nhóm khơn cho bác mên bằng nha. Chùm ra nàng bấp. Quân cha hiện nhóm khơn thả. À quay để cùng phung thầy tha chia rồi bao dân. Nâng rồi bao nâng cua khai chỉ tì cùng Phật. Rồi. À quay để tha chia rồi bao dân. Nâng hai đầy cùng phung thầy bình chân chùm côn đạ dân là thế nào. Rương ấy để trời tự tha rồi bao dân cao hết. Rương ấy. Sẽ ấy để tha chia dân. Hỡi tao chân ban phơ ở vầy luôn. Giang đôi mà đánh tư. Nơi ca ta lại lấy rụt. Mạch bàn thả bọc dưỡng. Tao chân phơ rụt nâng bị ca nà mau.
ta dân thuở rụp nâng dàng mạch tử tạc tay rụp nâng đôi mà đạch đầm bay miền thân nê, miền thị trịa, miền chỉ mọc, miền bạc, miền cài miền chật, miền chỉ vật chẳng ổn ni ta dân thuở mau dàng mạch tử về tình yêu ca sao dạ rong chỉ sọc chỉ tục vật tử nực nông ca sao dạ rong trục dạ tiền ca chăm nơi dạ rong tiền phong tha khăn bao trục hết nơi chê để sắc miền thác sạc kia đơn vĩ nhiên ở khăn chất thơn chạy khẩu vĩ nhiên chất lư sao ta vĩ nhiên khen là vĩ nhiên để ai không khăn ban chiêu ha vĩ nhiên ai đâm ruột ban cai vĩ nhiên đâm thọc hập vẹ ai đâm trai đâm thịt kia nâng ban riêng ấy để trai kia rồi bọc dân tiền rồi bọc nâng cua khai nha nha tiền ạ cua khay nha nha cua tọc lập nha nha ăn tiện nha tiền ạ ăn tiện nha nâng ạ ăn tiện giang bất bạc có tiền sần tui giang bất bạc có tiền cầm phung cho bình chân chừng khôn đạo dân á ở vậy để thay chia rồi bao giờ nâng rừng ấy để về trời tây chia rồi bao giờ rừng ấy để trời ban mau chia rồi bao giờ bà ông miền bờ tây cả na tiền bà ông trung trạch đăng bà ông trung trạch trong đài tha mà nếu bị khóc tương lai ở vậy giờ vậy co mình mấy anh chia rồi bao nhẹ tương lai ra ở vậy giờ vậy đây mình mấy anh chia rồi bao nhẹ tương lai gặp bầy liệt băng giang trăm nơi rồi bao tương ấp nục ta ở vậy đây mình men chỉ là bỏ nhẹ từng lại cứ ru bậc thang nâng nát về từ nơi thang nâng nát sân nhà thang nâng nát song tha là thang nâng nát vĩ nhiên là thang nâng nát đây mình men chỉ là bỏ nhẹ từng lại ở vậy đây mình men chỉ là bỏ nhẹ từng lại cọc bay liệt trao nơi là bỏ nục ca ma bỏ nhẹ từng lại liệt bằng hai nhẹ từng lại nhận bàn đòi nơi từ đây tóc óc cao chi ẩm vầy ẩn nên về từ lọt mà ru từ đây tục vinh năng chẳng là tiền ạ Phra ông miền bật tây sạc ra ạng ưu cửa ruộng ta xâm đai bị bạch đôi chứ lập chơ mây chơ cầm nắp chơ đai nơi khăn ông vật chết tập quân là Phra ông trong ta xâm đai nâng bật thua nâng bà nẹ từng lái mọc dục lập chơ mây chơ cầm nắp chơ nâng vô tới chào vô tới đập ấy đi phơ ở xong cu giam na tam hai tam bị chạy chăm tứ nẹ từng lái miền thì đây phải riêng qua phai thật kê bàn mọc nằm vô dương mọc nằm vô và bọc dương tới tết bọc bật bà ông đó chìm ra thì đây lúc mình mềm tên bố hẹt ở vậy bọc bật bà ông đó chìm ra bố hà lọc chơ mê chơ cầm nặp chơ nắng mình mềm chỉ luôn là bọc nhóm bà ông này nặng cả đời nẹ từng lại nằm vô tới nhóm bà ông mình bàn trái khi xa kê mà nằm vô nhóm bà ông vô đập vô thì sao đây nặng nằm vô mê chơ lọc chơ cả ta phụ trời hai mình bị khọt chẳng lại tôi chia vậy vậy có mình men chia được bao nẹt chẳng lại đây vậy vậy đây mình men chia được bao nẹt chẳng lại gặp bây giờ bao nơi được bao nước chân vậy đây mình men được bao nẹt chẳng lại cứ ru cứ về tình yêu cứ sân nhà cứ song tha cứ bình yên vậy đây nẹt chẳng lại giờ bao hơi nằm mau nơi thì đây sọc óc ca chị ông vậy đào nẹt chẳng lại năng nghe tiền làm rõ trong tác sự này nhằm bị lộn đau chỉ đây thật sốn cứ sốn cha luôn cha vật họ kia là bọc luôn rừng mình không chỉ lòng ấy sao tiền sông ấy miền mà ở đây là vậy vậy nơi chung vinh chỉ vật dân luôn tiền băng để tham con tiền bắt miền rừng ấy để tới kia là bọc dân thế này ní cứ chỉ ca bọc ra chỉ ca luôn lâu mà bằng mê hơi tiền cứ chỉ ca bao bình sao rồi bằng mê hơi tiền bắt miền rừng ấy để dân tới tre trả ai thế ở miền rừng ấy để dân trời từ trời cho đi cứ chia rồi bỏ tay vô mà luôn lâu mà sắp thằng lái trời cho nó trời cho bỏ bỏ ai bình chất ơ rồi bỏ anh hai thế nè thì bỏ chia rồi bỏ anh mên chẳng á nâng đôi chị ảnh luôn tập để miền trời này ca ná bỏ nôi bật nằm khai chúng tôi sẽ tự đo cả lại nâng hai của phụ trời và cực ra ơ chùm này bỏ anh hai nơi không tin trở lại anh, nơi không còn luôn tập bọc anh tại tạm vật cứ chỉ ca bọc bình sao rồi bọc mì cứ chỉ mì rìa mì xạ cứ chỉ à mì xạ rồi bọc mì nè tiền nè à vậy cỡ đôi tam cần luôn này chắc khổ cứ rù tam cần luôn này sao tạm cứ xâm lên tam cần luôn này thiệt nè cứ khẩn tam cần luôn này chi và ha cứ rù tam cần luôn này cái cứ họ thập tệ tam cần luôn này chất cứ thăm mì rầm cứ chỉ mì rìa mì xạ tàu cứ chỉ à mình sợ rồi bỏ mì nó tiền là công phan chỉ lắm nó công vùng về nó ăn miên dương ấy để thả dương ba phơi mà đây
dân thấy mình mình bọc nhom được rú nhom khom rô nè nè tăng bị mềm máu nhom khom nuôi khom hot nè mềm bàn nơi nghiêm thế nè khom trăng trái chấm rong để bàn miền trập chấm mặt phần năng miền tiếc phần năng miền diên chấm ní phần năng miền chấm phê đẹp phần năng chấm khom nè nè hay ấy mà được rú tham mềm bọc nhom nè vừa là mệt khu trong bát anh ai miền chẳng à rừng nâng sông mệt bàn triệt tiền đại dương sầm qua tha chiết bao dương bất mền hơi quan tế cương sầm qua nô cư chiều vậy sanh nhà thì đây sầm qua ca chạm nơi ru sầm lên lần đầu học học tiện năng ta còn bị chạm hiện nhom say bọc vơ đó vơ sanh nhà để chạm nơi đó bao năng đó công chờ lắm tiền công vùng về tiền dương đâm thà vậy vậy chia ru chia sầm lên chia đau năng chia bao dương hơi tại về tình nghĩa đời sau nơi à rong ta dân phơi đáng về tình yêu nâng hai đầm bay miên về tình yêu sang nhà song tha bình nhiên đầm bay ban khơi ban lư nơi rồi bọc tiền ọt nâng à trai chặt khọ dân phơi mà đắt này nâng ăn tiệt rồi bọc này thế nào tiền nè kêu bao bình sao thế nè dân cứ để thà ruột nâng bọc dân rồi dân ruột ban chốt trong đẹp này giờ tì tăng này chặt khọ bình nhiên đầm bay khơi ruột nụ này nâng rồi bọc dân đó dân phơi mà đắt rương minh nó bị nhập nó tiền là ok rương minh trời ta bị nhập ruột trao bàn bàn tiền trời ta ruột công sáy ruột công mà long ruột công mà lái ruột tam phơi ở đây như này ông bẩm bay nó để triệt mà tam quốc bờ ông trạc đằng lái trong lô bờ ông phao dương đằng ông này nó mình men đằng bay bờ ông đằng anh chọn mau phlon trập sầm bát dương đằng bay ở dương ruột trao trập sầm bát ở tới bờ ông cao vô nó ắt men thế ắt men rương đằng thế bờ ông men bờ tây cả na ông đặt nằm ở dân ruột chân giang bằng nhắp chân ẩm tí ẩm tệ là bòi mê chân ẩm tí ca bao bình sao là bọc mê là tiền là rừng này dân trừ ở bàn thiệp mà ha phút từ rút buôn để ca là lê đây là trái căm chia sẻ một thàm dân phơ mà đó à trái chất chia sẻ một thàm à trái ủ tóc à trái ả ha chia sẻ một thàm lên trên dân phơ mà đó căm là tiền là dân nập chỉ làm thầy dân nẹ phơ tiền bạn thì dân chết để treo ở đây anh miền ruộng á bảo anh thợ bấm mẹ anh ở bàn thợ bấm ở đây chăm tử từng ngày từng ngon chăm tử từng nghe chăm tử hôm nay từng ngày chăm tử này anh quạt bấm thấy có miền miền nè thả ruộng á đang ruộng ruột anh bàn to sang bấm màu complete tiền cầm nâng nè chi ạ phi song tha rồi mi thế ạ phi song tha rồi mi mi đó tại bàn tạ tay đi chấm nơi cay nơi rúp nơi sầm lên nơi khăn nơi rót nơi thắt thắt bẹ cọp đây mà ha phụ từ rúp buồn đi chẳng na bật lên sầm lên cay bị chặt chia sầm một hàng trong bắt chặt bàn tay có tay à tay cam mắt chia rúp đây tiền đầm bay đi chấm ở miền sầm lên à ở dân đăng thay chia sầm lên tray ở dân đăng thay chia sầm lên pro cái tay à tay cam mắt chia rúp từ rúp cay bị cam chẳng o sầm lên bị rót sầm lên nên bị rót ấy tam lâu cả xong mà mất tên nâng cứ trở lại trái cầm mạch chế rụt từ rụt để cao tình cảm hơi rừng ca cao lại này rụt nâng dân o á dân thà bọc dân á trùa trông nâng sẽ cái đây tốc bằng nà từ rụt hạt trái ca để miền rụt cao lại này áp thị xong thà rồi mẹ tên nó tiền ạ được cho nên rừng này chẳng o cứ chỉnh nuôi rồi bọc mẹ bất bật bật để cao lại cứ mà ha phút từ rụt buôn á cứ chỉnh nuôi để bọc châu lực nông bằng đồn để sắp lô và trái vật bạc này trẻ o nâng cứ chỉ ca chọt nâng nuôi nâng ừ ba tia giờ rút mà trai mà ha phút giờ rút miền rút miền sầm lên miền khăn miền ruột lắm chẳng sập rụt tiền về từ nhà khăn sang nhà khăn song thà là khăn về nhà là khăn á mì ri mì sệt tao tiền chia thương bao phần sau rồi bọc mì nằm chân đôi chân anh nhận nhau bao ôn trần on công nực hà giờ nâng phật phật hơi bật tạm tam thua rồi bọc bệ sa ma tam phật mục để prát prát hà vây để dân sửa lành mục để prát prát hà vây để dân bình chất prát prát ọ hơi bật tạm phùa nâng mở tư khom rô tạm bị mê mà đòi chân nạc nâng ấy sạp tệ màu mà nó dây thả ôi ruột chào lưng chân chạp bị nâng tư khiêm sắp bọt sốc sạp phùa công chân ý nó tiên là mình mến bật khô nâng nằm ở dịp nhôm nâng tư chút bật tiết nâng trực đây sau thường rê ngã lo hả lại tế cũng như chạc dịp nhôm nâng bàn tư chút bạn đo cái lại ngôi đai mình miên thì cái đây à lại à lại dạ sở mục hiện tao tiền đai tự đo cái lại ngôi bắt miên thì cái đây xê khuyên bệ bà xạ
vị này vô đèn ban tập đo cái lại mùi đài chia cần lại đài ngọc rồng ngọc nơi ở quay quay càng ngọc đài tiếp tục ắt chạm bạch trời ca bồi phô phàu phàu đài là quay chia mê rê mi sơ tao đó đài chia à mi sạ rồi bọc mê ắt chạm bạch trời ca phàu phàu phùa thả sọc cực khoan hai sọc bồi bồ hai sốc đôi mình chăm bách ác rai miên rút vật hẳn sốc đôi mình chăm bách ác rai miên vết tình yêu tham sao ở đó sốc đôi mình chăm bách ác rai sân nhà tham toàn thả ra tham bình yên ở tham đây của quân cha nhật nhôm ban tự đo cả lại nung ra trên ạ quân cha nhật nhôm ác rai yên dùm đi nông lột đi ta ban tự đo cả lại na để phật tục tự đo cả lại na để phật kỳ chiên tự đo cả lại na để mình miên phân dự tham tiên tại ác rai kiên chúm ní đọc ra sao chìa phụng mà kiên bàn tự đo xì kì lại mùi đẹp phật chạc khăn hơi kia bà rong mà sọc quân chắc hiện nhau nâng trác đăng lưu bà rong mà sọc phụng mình miễn bàn chạc khăn tiền nơi khăn ông cũng đất kết kết mình khơi thả sọc kìa đạch khăn vì phụng sạc càng dạ tịch thệ vẹt băng hơi sạc càng dạ tịch thệ tay và gọp chìa mùi lâu phẹt chọc chìm tiện khăn ông sọc sau mà nó ác rai bàn chạc khăn lâu phẹt tụt tua coi tại sắp sau nó hạ trái khăn nên nó tiền à sắp ca dạ tịch thệ ca lang ra đong tay và co chỉ mùi lột hẹ nên mình đây tụt tua coi ruột tiết này vì một tệ thế mà nó hơi lột hẹ tay anh chọc chỉ tiện nâng sắp sau nó đây hạ trái phanh nhật khăn tay anh bò đi khô nơi nuôi rồi bò mì ở trên địch tua hai từ trên tơ cùng nứt để cất chọc cho đôi sắp ca dạ tịch thệ nên mình ai đăng thả ca phật chạ khăn cứ chỉ bảo mà sọc mình ai cất hơi chỉ đặt tha tiền